Kristo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ding misteryo king lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king lungkut, ing pangapatungan nang Jesus koronang suksuk. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusa nang Jesus king krus. Ibpa mi. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, at ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, baliktan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Ginu ming Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ambat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen a Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layung ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Tauli la retang pamakibat. Hoy, ni, potang kaya kantare. Ang kapitung aldo, ano yang basa mo? Kapitu. Lagyu ning Ibpa, para makulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat manga menatbus kekami. Sisisyan mi manga pagkakalungkutan mi, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lawas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu, inya pin tatantu mi kaming matibe. E na mi yuman paliwas manga mikasala kekami, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampong lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na keng magkumpisal ampong tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi, ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, ing layun namang maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan. A nung kaninu mi pagkautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papangsingan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyata ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilana ning patulunan ming Apostol Santiago. Layung apangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulu ning Divinung Maestro i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia. O Ibpa, at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka karing sablang karinan, misaplala ka sana karing mal dang tau antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nula man karing karinan keting yatu ding kekang deboto. Ayan da ka at parating pagdulapan, pagmua mu ming aduan. Pagkalaman mu kaming ditmu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kakum da ring kekang talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulang king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu, king kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Pangkapitung aldo. Kapitung aldo. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Linapit ne man kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo, kayabe no ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus, at inyang buring pakisabing mayap, kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu, rening adua kung anak, paluklukan yu la mingatba kekayu potang miras na ing kekayung pamagari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Uwa, king kalis ku minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti mangintulid la karetang tulduan nang Ibpa ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King ditak a penandit. Panalangin. O malugud ming patulunan, sundalus a matatag at tapat kang Jesucristo, tula mung bibu ing kekang daya at dinaun ing buntuk mu king pataram. Pepatutuanan mu pin king kekang amanu king agyu mung minum king kalis ning kasakitan nang Cristo, uli na niti, tatangalan da ka anting mumunang diling tinanggap king korona ning martiryo king apostol. Ikami ngeni babantug da ka't pupurian, king uli ning tepangan mu at tetagan, pakiabutan mu sa kekami ing tetagan at katapatan a lub, ban ming pilinan makalilibung mawala man ing bie mi. E mi mu sa lalapastanganan ing utus ning Dios, iyamut mu na ke man sa king lugud mu, kekaming patulunan. Kening kaladua mi, dakal ing sukat uuluan, at e ditak ing sukat umanan. Pakayapan mu ke sa pu at papagbalikan a lub, pasiknangan mu dening kaladua mi, at dinan tetagan, balang milaban tapat king aligwat ning kasalan, angga na king dasan mi nang bandian ing ligaya banua. Amen. Panalangin karing balang aldo ning novena. O Nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampaan kekeng tetagan, keka paniwala na, ganap a tetagan. King ba mung arapat, Espanya, Espanya ya ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagalmut puyat, ibat Jerusalem meko ya linakad, Emperatris banua, Indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun, lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekang amasdan, balayan ming Betis, keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mangaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni, parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mangaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa, ipanigapu mu pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami, ing ayabut ming nabangan, ing tune katahimikan alang kapupusan, iti ngan aduan mi, king lagyu nang Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin dening makatuki. Para king kapasalamatan da kambe ding karelang familia. Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Deli Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamisu, Yoli Churokubo, Patricia Icoma, Joan Fusuko, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel, Epifania, Michael, Annalisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manelyn Leman, Santiago family, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Bensi and Victor David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Later, Pablo at Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, Ad Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lacap, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Narding and Teresing Bautista, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Kurt Clarence Gosum, Crystal Serrano, Lance and Liam Dizon, Ariet and Roy Lopez, Laarni and Marvin Dizon, Juliana Parico, Pineda Capate family, Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Razel Sain Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimalanta family, Pascual family, Arnold Kayanan, Marciano Tarine, Adolfo Garcia, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pintor, June and Emilu Manuel, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Faye Tungul, Edson and Aloysa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Jessa Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, Thi Mai Dung Din, Susing and Marivic Simeon, Ando and Josie Giao, Art and Nini Asilo, Mer and Jean Galang, Marla and Joel Giao, Felia Tarine, Mark Kelly Sibug, Jeng and Rodel David, Jerry and Joy Serrano, Lamberto and Flora de Leon, Agnes Isip, Hill and Lani Pinlac, Adolfo Garcia, Brigida Ilagan, Boy Daag, Angelina Yuleman, Kenneth Lingat, Teñoso family, Danganan family, Pedro Sanchez, Carolina Manava, Helen Tantenco, Glenda David, Rona David, Romeo and Beatriz David, Chamson and Rivera family, Lau Pokian, Nicolas and Marites Dizon, Gemma Bell Dizon, Nida and Agnes Dizon, Vicente and Pines David, Christian Manlutak, Evelyn and Andre, Juanita David, Baby and Jogar Garcia, Jobet and Tim Monk, J.G. Garcia, Silvestre and Rosario Cortez, Rivera and Cuenco family, Coghill and Cuenco family. Raylor Datu, Remedios and Victor Gratzer, Rick and Mary Kayanan, Kathy and Reggie Manayag, Nerissa Reyes, Marcelina Layug, Divina Aguilar, Lita Aguilar, Boy Gatus and family, Jeffrey and Jonan Reyes, Alfred and Vangie Tello, Jonas Bisda, James Lawrence and Janine de Mesa, Roy and Janet Kayanan, Fred and Meng Castro, Angelo and Annabel Castro, Ronald and Len Barin, Dan and Tess Castro, Jay and Ria Buan, Nestor and Rosie Reyes, Randy and Sally Kayanan, Adele and Dang Manalang, Jason and Suzette Reyes, Reggie and Christina Calma, JV and Rhea Pantamelia, Rodelio Culala and family. Para king special intention nang Lan and Daria Flores. Para king speedy recovery da ri Rose Viminda Flores, Lucina Santos, Rain Christine Calma, Jose Castro. Para king kayadwanan da ri Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stylewart, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilong, Norma Parbo, Alan and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titos and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quizon, Jason Reyes, Jeffrey Reyes, Rosie Yumul, Virgilio and Vivienne Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Rene and Imelda Gonzaludo, Nicolas Diaz, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Kistlin Gozum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Embulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, staff of Mother Teresa Colegio de Pampanga, Janos Richard Cancio, Jeffrey David, Esteban Fernando Jr., Ella Fernando, Irvan Fernando, Gian Chamson, John and Lorna, Louis Bernadette Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Lolet and Ariel Malyari, Tony and Arlene Sahagun, Randy Kayanan, Pilar Ocampo, Justin Mabilin, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Ranjeli Nulud, Roma Maica Nulud, Glenda David, Jesse and Kathy Rodriguez, Manlulu family, Patricia Ann Gonzalez, Justin Mabilin. Para king kapaldanan da ri Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Maningas, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Hinco, Teddy Calma, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalac, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de la Mines, Aru Guanlao, Myla and Romel Gopez, Janay Avicia Miriel Siason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Mitzi Simeon, Francis Ocampo, Vicente Gosum, John Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Ervin Musngi, Jellifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Ronaldo Alonso, George David Jr., Dirly Mehani, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Keith Villa, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonelio Venceslay, Orit Hofstein, Jordana Mezzetti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Furigay, Luciano Aguiluz, Zenaida Magpayo, Raul Bituin, Baby Braille, Feli Ducut, Evangeline Avila, Antonio Gosum, Wenceslao Cañonero, Ernesto Alfonso. Para king kaladua da ri Corazon, Roberto, Esperanza, Ernesto, Herminia, Mercedes, Edoviguez, Maria, Teofila, Teresa, Henry, Marlene, Gonzalo, Lydia, Linda, Maria, Elsa, Ramil, Ernesto, Pascual, Catalina, Teodora, Carling, Domingo, Ezequiel, Josefa, Bienvenido, Loceria, Mario, Aurelio, Maxima, Ernesto, Maria, Victor, Maria, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Jr., Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambelina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Agnes, Pacifico, Remigio, Estelita, Wilfrida, Jacinto Jr., Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Trifonio, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Bernie, Lolita, Sani, Sara, Froilan, Quintin Jr., Roberto, Virginia, Victor, Vicente, Alodia, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Sr., Simeon, Isabel, Lauriana, Ligaya, Irene, Abel Sr. and Jr., Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Most Reverend Manuel Sobreviñas, Jose, Remedios, Edon, Telma, Tito, Jenny, Romeo, Corazon, Benito, Ricardo, Zenaida, Lydia, Oscar, Aurora, Juan, Purificacion, Jose, Abelardo, Maria, Reynaldo, Francisco, Emily, Alfredo Sr., Maria, Josephine, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Ventura, Victoria, Ramir Sr., Paterno, Marina, Amelia, Bienvenido, Marciana, Jose, Rafi Bisda, Ventura, Victoria, Ramir Sr., Paterno, Marina, Amelia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Espiridion, Clarita, Clemente, Jonel, Socorro, Juan Salak, Helen, Martin, Marcelina, Cornelia, Alfredo, Benita, Alejandro, Regina, Pedro, Clemente, Adelina, Constancia, Teodora, Gervasio, Roque, Macaria, Pablo Gayarlan, Rosalin, Raul, Josefino, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan king Dios, karing kaparatang tau, manyad pakalulu king Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pung agnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Abe-abe tayu pung purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniti pung kapitung aldo ning kekeng pamagnovena, anting pamagsadya king kafiesta na ning kekeng patulunan i Santiago. Pasalamatan mi la ring gang familia mi, ring gang taung malapit kekami, ding gang taung bahagi na ning bie mi. Pare-parehu kami mu pu kabilian, panikuanan ming mamintu king amanu ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. First reading, a reading from the book of, first reading, a reading from the book of the prophet Micah. Shepherd your people with your staff, the flock of your inheritance that dwells apart in the woodland, in the midst of Carmel. Let them feed in Bashan and Gilead, as in the days of old, as in the days when you came from the land of Egypt. Show us wonderful signs. Who is there like you, the God who removes guilt and pardons sin for the remnant of his inheritance, who does not persist in anger forever, but delights rather in clemency, and will again have compassion on us, treading underfoot our guilt? You will cast into the depths of the sea all our sins. You will show faithfulness to Jacob and grace to Abraham, as you have sworn to our fathers from the days of old. The word of the Lord. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu: Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ulitan taya pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Ginu, pepakit kang maganaka king kekang balayan. Pinalik mu king Israel ing sablang kasaplalan, ing kasalanan ding memalen kekang pepatawaran. Kekang kelingwan sabla rang dewakan. Leko mu ing sabla mung kasbu, peparimla mu ing mua mung mikakaluku. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Dios a tagapagligtas mi, kekang lingap ibalik mu kekami. Kalingwan mu na ing paginakit mu kekami. Manatili ka waring mua kekami kabang kaba. Ala na waring kapupusan ing kekang mua. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalik mu kekang sikanan, ban ikami ngan magsaya ra kang purian. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung alang kupas, saupan mu ke sana at iligtas. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang ya i ima na ampon ding kapatad na, manenaya la kilwal buri deng akasabi. Ing metung karing atyu karin ngana kang Jesus, atilu pu kilwal di ima yu ampon ding kapatad yu, buri da kayung akasabi. Dapot nganang mekibat Jesus, ninu wari i ima ku, at ninu ring kapatad ku? Tiru na la king gamat na ring kayang alagad at ngana, oyni ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian na ning Ibpa kung atyu banua, ya ing kakung kapatad at kanakung ima. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap mu naman pu. Sana atyu ko ngan keng masaleseng kabilian, pati na pu ring manalbe king kekatamung live streaming ngening aldong a iti. At pasalamatan taya pu itang memasa king first reading. Kabalen taya pu keti Betis, i Atching Jack Cuevas Songco, taga Betis yan talaga. Atching Jack, ibat ya pu king, ay, atyu ya pu ngeni king San Diego, California. Na kayabe tamu pung midaraun kaniting misa, denggan king San Diego, pati na pu reng karing aliwang bahagi ning yatu, na kabalen tamu pu keti Betis. Mayap a oras pu, mayap a gatpanapun, mayap a bengi, mayap a yabak pu. O, maskin nanu, e ku tabalu nang oras kanyan karin, karelangan pu. Bisa ku pung manaliwa ngeni. Paburen yu pung pasilipan da kong bagya king sulat gewa da ring obispo para kekatamu pu. E ya pa pu dapat milwal ini, pero binasa na ne pung Apung Ambu. Nung e yu pu balu, i Apung Ambu, kabalen tamu, anak yang Betis talaga, ya pu ngeni ing presidente da renggang obispo keti Pilipinas. Uli pung mika-stroke ing presidente, bise presidente i Apung Ambu. So, pansamantala pu, yang linukluk anting presidente. At binasa ne pu iting sulat. Dapat pu keng Domingo ya pamu mabasa karing parokya, pero buri ku pung silipan yu ne. Pakit ke kekayu, tutal mebasa ne pu keng YouTube kang Bishop Ambu. Ita pung laman na ning sulat, simple ya mu. Bali pu, kareng mangupisal ku, kareng e gana-ganang gewa dang sulat deng obispo. Ini pamu pu ing buri kung talaga. Buri ke sanang basan word for word kekayu, oneng e da ke pa pu pepadalan kopya. So, pasilipan da kayu keng laman na ning sulat, na palage ku dapat abalu taya ngan. So, ing introduction na pung Apung Ambu makanini. Tinanggap lang sulat ibat keng obispo da keng buung Asia. So, nung deng obispo keti Pilipinas, atin la pung asosasyun, CBCP, renggang obispo keng mabilug a Asia, atin la naman pung asosasyun. Ating peka-presidente da, obispo ne yata ning Myanmar, sinulat ya pu karing obispo tamu. Manyad yang panalangin para karing tau Hong Kong na ngeni kakarug uling pesar de ing security law ning China. Nung nukarin e gana-gana, basta tinchik, basta migrali la, basta migsalita la laban keng Communist Party, dakpan da la, dala do China, karin do ikulung. Pero ngana ning China, e ko migaganaka. Basta't e ko lalaban keng gobyernu, ala kong pigaganakan. Security law ya ini. Ana nga pung ambo, mengakarugan kami, uling makanyan ke daralanan keti Pilipinas. Kapilan pa mu pinirma na ne pu ning presidente ing anti-terror bill. Batas ne ing anti-terror bill. Nung nukarin e gana-ganang magsalita, misip, or pagsuspetsan dang lalaban king gobyernu, pwede deng dakpan, pwede deng ikulung anggang pilan aldo, maski e la misasampan kasu. At makanyan mu naman ing sasabian na ning gobyernu, e ko migaganaka. Basta't e ko lalaban keng gobyernu, ala kong dapat pikarugan. Pero ngana pu ning sulat da reng obispu, makananu tang e migaganaka? Ganakan yu namu nang milyari, keladkad do reng obispu, sinampan da lang kasung rebellion, anggang keng tsismis mu ampong kai, e ta gaganakan ya mu i Senador De Lima, atlu neng banuang makakulung, basi mu keng sinabi na kanu nini, sinabi na kanu nita, o mekulung ne. Kaybat ganakan yu ing panyarado reng network, kesuhan de ing Rappler, ing publisher na, at ganakan yu la mu retang dakal a dakal a drug addicts kunu na pete dang ala man kasung misampa karela. O bat e ta migaganaka, ngara reng obispu. Mengari tang tugak na mika na keng danum, kawe-kawe yang manyaman, e na balu, ditak-ditak, mipapali ne ing danum. Anggang manhid ne at mate ne mu king pali. Makanini ing gagawan da kekatamu, ngara reng obispu. Mengari tang tugak, e ta pansin, e ta bubulad, ditak-ditak, lalako da la rening karapatan tamu, panyarada la, bawal na ing makanyan, bawal na ing makanyan. E ta bubulad, uling balamu normal pa. Pero ditak-ditak, mikakapali ne ing danum, pota malutu tana. At pasalamatan do ring obispu, reta pang magobra king gobyernu, na gagamit pang konsyensya, na manalakaran pa, e pa-impluensya karing politiku, e pa-impluensya karing mayupaya, na gagawan da pa ing nanung sasabian na ning batas. Pasalamatan da la reng abogadung linaban kaniting batas, migsampa lang kasu king Supreme Court laban kaniting anti-terror bill. At manalangin la na sana atin pa keng gobyernu, sana atin pa keng gobyernu magdesisyun agpang keng konsyensya da at tukyan da ing dapat tukyan. At ali tutuki nung nanung utus da ring mayupaya king babo. Anya ing panagkat na pu niting sulat ngana, agkatan da kayu, sana manalangin tamu. Manalangin tamu, taimtim at tahimik manalangin para king bansa tamu. Na ditak-ditak, ditak-ditak, pupunta na naman balamu king diktadura. E pa man pu pamaramdaman da no ring obispu about separation of church and state. Ini pu ing sasabian dang, e ko migaganaka, terror bill ya ini. Nung e ko magsalita laban king gobyernu, ala kong problema. Migsalita lang ditak deng obispu, pamatakutan da na la, pamarsalanan da na la. Seryoso ya pu ini. Itamu ngan involved. Nung e ta magsalita, nung e ta bubulad, bagya-bagya papali da ne ing danum, at pota bagya-bagya malutu tamu pu, mibalik ta na naman king diktadura. Makisabi ne i Angel Locsin, kareng kalupa nang artista, e na ko magpa-cute-cute mu kareng Facebook. Magsalita kayu. Kayabe ko kareng milako obra, kayabe ko kareng gagamitan da reng politikung atyu king upaya ngeni. Pero ing pakisabi da pu ding obispo, ali tang mag-rally tamu, ali tang mag-demonstrate tamu. Pakisabi da pu, sana manalangin tamu ngan. Manalangin tamu ngan. Taimtim manalangin na sana iligtas na kata ning Ginung Dios kaniting COVID, coronavirus, na sana saupan na katamu ning Dios, dakal karing negosyung mababankrupt at manyara, dakal karing kalupa tang Pilipinung milalako obra, dakal karing kapatad tamung magkasakit ngening kapanahunan, dakal ing e na normal ing pamibie-bie da. Magkasakit tamu pu. Ating pakibat na ning gobyerno, sara ing ABS-CBN, ipasa ing anti-terror bill, palitan ya ing Cha-cha, palitan ya ing lagyu na ning NAIA, aliwa pu reni ring kailangan tamu. Anya manalangin tamu, manalangin tamu na sana iligtas na katamu ning Dios kaniting COVID-19, na sana saupan na katamu ngening magkasakit tamu, ngening dakal karing kabalen tamu alang obra, mamakalulu, maging kalulu, magkasakit king bie ra. Manalangin tamu pu na sana mikakaintindi tamu, na sana misasanmetung tamu, na sana pairal ing common good, itang mayap para karing egana-gana, at ali mu karing mapilan, ali mu karing makalukluk, ali mu karing politika, na sana ganakan da ing nanu ngan masanting para kekatamu ngan. At ini pu palage ku ing amanuanan ning Ginu keng ebanghelyo. Ninu ing ima ku? Ninu ing kapatad ku? Bali pu, e ke buring luan agpang king Ginu rening amanung areni. Ing kay pota ating mimisip, kabastusan na naman ning Ginu, o't binaliwala na la ring mana, obat peyalya na la ring mana, obat e no man linwalan, balamu pemaramdaman no pa. Ali pu, ali pu. E ke lon ing ebanghelyo agpang king Ginu. Maralas ta neng lalon ing ebanghelyong makanyan, agpang king Ginu. Buri ke pung lon agpang kang Maria. Agpang kang Maria. Nanu kayang penamdaman nang Maria, i ima na? Anyang damdaman ne ing Ginu magsalita makanyan, "Ninu ing ima ku? Ninu ing kapatad ku?" Nanu kayang penamdaman nang Maria? Baluan yu pu, e ya mekibat. E ya migsalita i Maria. Ala yang sinabi i Maria. E ya menamdaman, e ya mesukalub, e ne pelmura ing anak na. "Oy, alang marine, alang lamaran ka, e mu na ku man kikilalanan." Tsa, ali pu. Tahimik ya mu i Maria. Kalupa na nung makananu inyang megumpisa ing ebanghelyo, anyang tinggap ne ing mayap a balita ibat king anghel, anyang penganak ne ing Ginu, anyang tinakas la Ehipto, anyang peparagul ne ing Ginu, anyang pekibatan ne inyang mewala ya ing Ginu Jerusalem. Mekibat ya at migsalita ya i Maria? Ali ya pu. Tahimik ya mu. Nang gewa na? Selikut na reting bage king pusu na. Selikut na la reting bage king pusu na. Buri nang sabian, pengadyan na la. Pigunaman na la at pengadi na la. Ita pu ing aus da ring obispo, mangadi kayu, mangadi tamu, taimtim tang mangadi para king bansa tang Pilipinas. Nang malilyari kekatamu? Nu ta papunta? Nu da kata daralan? Gagawan da katang muting deng politiku tamu. Nang malilyari kekatamu? Siguru e pu kailangan magsalita, e kailangan mag-rally. Kalupa nang ning Birhen, pigunaman la pa reting bage. Basta't baluan tamu nang malilyari. Tanam tala keng pusu tamu. Siguru balu nang Maria, datang ing aldo, datang ing aldo, ining anak ku ngeni, pamie na ku mu rin kening kaluguranan diling apostol. Pamie na ku rin kareng anggang tau anting indu ring sabla. Siguru iting sasabian na ning Ginu. Atandanan ku pu nyang ma-ordain ku. Metung karing gagaga ku king Ginu. Tutu pu ini. Anyang ma-ordain ku bayu deacon, metung kikyak ku king Ginu. Bakit leko mu ku karing kapatad ku kabang anak ku pa? Uling kaybat ku pung grade 6, linub na ku seminaryo. Kaybat grade 6. At balu yu pu kanita, potang atyu ka seminaryo, adwa kang beses mumuli, Pasku ampong summer. At potang muli ka, magdatun ka saguli kekayu, kaybat munta na ka na naman keng parokya para mag-apostolate. So, e ku pu akilala ring kapatad ku, e ku dinugul kayabe da ring kapatad ku, e ku man balu ring kapatad ku. Anya nyang ma-ordain ku, gagaga ku king Ginu, kikyak ku, sisisyan ke. O bat kewani mu kung agad karing kapatad ku, dinagul la, dinagul kung e ku man kilala. Ita pu ing kikyak ku king Ginu, ita ing susumbat ku king Ginu. E ku man akilala ring kapatad ku. Anggaman pu ngeni. Anggaman ngeni. Sabian ku kekayu, wa, balu ku la. Pero e ku makayang malapit karela. At atatandanan ku pu potang bisitan ke ima ku. Abe ku ring kakaluguran ku. Maski nya magpari na ku pu, atin anak karakal papayaus ima kanaku. Atin kung papakilala kang ma ku anting sarili kung kapatad. Atin kung daralan kang ma ku anting matalik kung kakaluguran, balamu familia ku la ma. Atin kung tutuki kang ma ku, ma, ini balamu ma ke, ketang parokyang magobra ku. Kalupa na pu ning Birhen, e ya mig-complain i ma ku. Ala yang sinabi. E ke pu dimdam migsalitang, siya pu mu, o reni ring kapatad mu, e mu ne man kapatad yan. Yaku ima mu, liwa naman yan ing ima mu. Ali pu. E migsalita i ma ku. Pero matula nung tanggapan, maski ninung darala ku bale, maski ninung papakilala ku. Kabang babasan ke pu ining sulat da reng obispo, aisip ku, tatang ko rening obispong manyad panalangin kekatamu. Kapatad ku la reng king Hong Kong na papanalangin da kekatamu. Kapatad ko reng magkasakit, meya lang obra uli na niting COVID. Kapatad ko reng meulila karing dakal a dakal a drug addicts pete da. Familia ku la reng meulila, deng magkasakit, deng pakakalulu, kapatad ko ngan. At ing penamdaman ku pu, wa pin ing nanung penamdaman ku, anyang milibing ya i ma ku keti. Anyang milibing ya pu i ma ku keti, abalu ku, akilala ku, ikayu pin ding familia ku. Ikayu ring kapatad ku. Ikayung maglame, ikayung maglutu, ikayung mangadi, ikayung mag-entertain karing bisita ku, ikayung atyu keni. At megi kong familia kanaku kesa karing sarili kong familia. Ikayung kayabe kung magobra ketang lamen nang maku, magbante, mangadi para kaya. So, kalupa na ning Ginu, yaku man sumabi, ninu ring maku, ninu ring kapatad ku? Ikayu pu ring kanakung kapatad, ikayu pu ring kanakung ima. At pasalamatan da ko ngan pu. Italaga tala pu ngeni ding opisyalis da ring aduang organisasyun na masipag susuyu kekatamu ngan, deng dalakitan na sasaup pung maglinis keti king parokya balang Sabadu, at bayu mika-COVID, masipag lang mititipun balang bengi, daralan ning Santo Niño ing mayap a balita karing mialiwang pibale-bale. Mekapunta ku pu karing anggang suluk ning Betis uli da. Ampo pu rening Children of Mary Immaculate, na ila pung manese kening garden na ning Fatima para kekatamu, ilang sasaup kekatamu, ban mas akilala taya ing Birhen. So, ausan ke pu ing representante na ning konsehu, ban kanita ausan da la reting bayung opisyalis da ring dalakitan at ding Children of Mary Immaculate. Yan. Ngeni pu, magmula ing pormal a pamitalaga kareng talapaminuna ning dalakitan nang Santo Niño and Children of Mary Immaculate. King aldo iti matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling binindisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra. Ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristianu king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man karing karelang kakulangan, antimong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan, ing pake ra, e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang membro, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ngeni ausan ku la pung tunggal-tunggal, ding balang mayaus, lumapit la king altar. Dalakitan nang Santo Niño, President, Abelino Banal. Vice President, Luciano Santiago. Secretary, Virginia Bisda. Treasurer, Merly Manluta. Auditor, Jaime de Mesa. Liaison Officer, Victoria David. Adviser, Jessica Evangelista and Arnulfo Kayanan. Children of Mary Immaculate, President Elena David, Vice President Remedios Rillosa, Secretary Maribel Gabriel, Treasurer Florentina Layog, Auditor Helen Tantenco, Liaison Officer Amelita Malonzo. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekong pago. Pakatandanan yu ing kekayung tingwanan a yaus, maula ya, at ing obrang kekayung dikilan e para kanaku, e man para kekayu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king parokya tamu keti Betis. Aduan ku ngening itas yu ring wanan yung gamat, ipatung yu king kekong pusu, tanda ning kekayung tangu king kasuyuan king katapatan. King balang kutang, makibat kayu, "Opu, tatalaga ku ing sarili ku." Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan ing banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan? Opu, tatalaga yu ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan da ring tungkulan a mipagkatiwala kekayu? Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu ban miras karing milelele, malilili at malalakwan king lugud ning Ginung Dios? Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Ing Ginung Dios, idala na sana king kaganapan iting inumpisa na kekayu. Talakad ta ngan pu at makiabe tang manalangin para karening bayu tamung opisyales. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan, memili yang mapilan a maging kasaup na ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la reting pinili mung maging tapat mung talasuyu king kekang asikan. Ibalabal me karela ing Banal a Espiritu, ban ituru na la king dapat dang dikilan, king mitmung kagiwan at katapatan, ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Palakpakan tala pu at dinan mayap a oras. Talakad ta ngan pu ngeni at malugud lang idaun king Dios deng intensyon tamu, reng buri tang panalangin, pati na pu reng taung inabe da ring kekatamung manalbe king live streaming, at tahimik talang idaun king Ginung Dios. Yabe tala pu ri para king successful operation da ri Vicenta Sabare Ona, i Marilyn Arnosa, i Joy, akalinwan ke pu ing apelyidu nang Joy. Espino, Joy Espino. Ampo pu ipanalangin taya pu ing dating choir tamu, i Jela B. Manansala, na pepainawa na napun king Dios. Panalangin tala mu naman pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Roger Nulud, Nelson David, Lawrence Cortez, Kylin Paul Santiago, Mac Kevin Castro, Precious Ann Santiago, Betty Perez, Zon Lingat, Erwin Camulo, Mercedes Cuenco, Jillian Rodriguez, Joy Espino, ampo i Aurora Santiago. Kayabe da pu reng Barangay Santa Ursula, ding karelang intention, deng kakaluguran tamung dalakitan, at ding Children of Mary Immaculate. Para karing intensyon da at panalangin da ring familia da, kayabe da pu ring kabalen tamu king San Diego, California. Malugud tala ngan ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, king mitmung kababan makisabi ke pu kekayu. Iligtas mu kami kaniting coronavirus. Saupan mu kami, lalung-lalu na ring magkasakit, ding alang obra, ring mangalulu, ding alang kapanintunan ngening kaurasan. Gabayan mu ring kekaming manungkulan na sana gawa lang batas king ikakayap mi, e king ikasira mi ngan. Saupan mu kaming manatiling misasanmetung king kekang lugud, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mong mitmung lugud deting ain ning kekang balayan. Saupan mu ke sanang makatalastas king marok at mayap arapan mu at mipasyag mitmung katapatan karing kapatad mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Dios, Ibpang mayupaya at alang angga. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, ing mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing labuad, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing labuad, king kekang ligaya. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Pablo, kekang Obispo, ing presidente da ring obispo mi, at ding sablang miangu na bie, at ding kekaming makatua. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang Kristianu king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tayang panalangin ing bansa tamu, lalung-lalu na pu ring pakakalulu keti kekatamu, ding alang obra. Abe-abe tang manigapu king Ginung Dios, ing bendisyunan na katamu, ingatan at pisasan metung king kapayapan. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ngarud ing marok. Ibpa mi atyu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kapayapan. Suklod ka pa, suklod ka pa, suklod ka pa. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu king pibale-bale da na bisang tanggap banal a communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Pasalamatan tala pu ring Barangay Santa Ursula, deng ngang dalakitan, pati na pu ring Children of Mary Immaculate na midaun kaniting kekatamung misa. Kayantabe da pu ring kabalen tamu, Betisenians king San Diego, California. Salamat pung dakal karela ngan. Ating bukas pu, reng mantabe, reng Sitio Virgen de los Remedios, reng lectors, commentators, ampong barkada nang Marta, at deng community abroad, deng Betisenians king Guam. Salamat pu karing midaun lamak ngeni, canned salmon, bukas pu ring idaun tamu canned tuna. Okay, so dakal pung salamat karing mamie lamak kekayu ngan. So patuloy tala pung pasalamatan ding Fiesta Committee na kayabe tala pung migplanu para kaniting kekatamung kapiestan. Kaybat pu, ini pu ing importanteng announcement. Bukas pu, ano ini? Linabag ku keng kasunduan tamu. Uling, well, tinangu ya pung agad, e ku ne aurung ing imbitasyun ta kaya. So, ing maghomilia pu bukas, ing kakaluguran tamu at dating kura paroko at dating governor, i Among Ed pu. At pakisabi ku pu, potang akit ye, e ko guguli saklal a pitan yeng kakaulan, pota atin yang COVID i Among Ed. So, siya naman pu sana, safe distancing, at e yu kakalinuan mag-face mask pu. So, ita mu pu, at buri ke sanang kumbiran, ya na mu rin magmisa, bang kanita painawa ku e. Neng, pota parehu keng makulung. So, ita mu pu. So, atin la pung palabas ngeni reng kekatamung kayanakan, si Jade pu, dapat napun ya pu, pero akalinuan ke. So, ngeni taya pu alben, ing karelang pangatlo, pangapat na San Tink Tiago. Malugud tayu pung panalben. Huy, atyu na ka pala, Ken. Huy! Bisa nga atin abalu pasibayu? Tara na, keni na, king San Tink Tiago! Ot pakalawen me ing picture a yan? Ali, Ma. Ning laluan mu? Aganaka ke mu ing kwentu keng litratung ini. Masaya ke mung babalik-balikan ing milabas. Itang pin tau, ne? Ing sentimientu tamu kareng kakaluguran tamu, lalu na kareng makalaut kekatamu, mayakit kareng litratu ra na likwan da kekatamu. Asnung kaulaga reti kekatamu, at minsan papakit tamu pa kareng aliwa ing kwentu gulut da reng litratung areni. At iti ing kwentung buri tamung balik-balikan. Makanyan tamu naman papakit sentimientu kareng idolo tamung artista o kareng taung mamie inspirasyun kekata. Maninup tamung litratu at kukwentu kareng aliwa nung makananu da katamu adinan inspirasyun ding taung areti. Kalupa na mu nitang kekatamu patron, i Santiago Apostol. Tune pin, mamie yang inspirasyun kekatamu i Santiago. Dapot ala mang kamerang pamicture kanita, menatili pa mu rin ing pamipasa-pasa keng rebulto o imahe at simbulu na magpaganaka kekatamu kareng henerasyun kanita anggaman keng henerasyun ngeni. Mapilan kareng imahen nang Santiago a tanyag, apin ing mumuna, Santiago ing Marangal, ing kadua, Santiago ing Peregrino, katlu, Santiago a Matamoro, at ing kapat, ing Birhen del Pilar a magpapakit kang Santiago. Ngeni, len tala ring kwentu gulut da ring imahen na Santiago a areti. Ing imahen na Santiagong Marangal, mayakit na i Santiago makalukluk ya king metung a tronu. Dinukit ne ning metung a sikat a iskultor a ausan dang Mateo. At ngeni, maka-enthroned ya king Santiago Cathedral. Ing kadua, apin ing Santiago Peregrino. Iting imahen, mayakit na i Santiago metung yang maglakbe a magdalang patpat Magdalang bag a malati para king kayang pamangan, scallop shell para king pilunan a ninuman, at kupya. Manibat inyang 11 a siglo, ing scallop shell, metung neng tanyag a simbulu nang Santiago. Metung kuwentu gulut niting simbulu, anyang mabalag ya king dagat ing katawan nang Santiago. Habang ilipad de manibat Jerusalem papunta Espanya, ikit de iti king dalampasigan, makabalot scallop shells. Dening scallop, atin lang makagulis a malutung krus. Ing disenyu ning krus, mataram ya lalam, sisimbulu ya king pangamartir nang Santiago, anyang matabtab ya batal. Ating buntuk at gamat ning krus, atin yang tsa titlung petal, sisimbulu king Banal a Trinidad. Iting krus, ausan deng Cruz Espada. Santiago Matamoro naman, ya sigurung metung a pegmulalan tamung imahe nang Santiago, nang anak tamu, ing kilala da ring anak a Santiagong Makakabayu. Ing kuwentu gulut niting imahe nang Santiago, king libutad ning krisis ning kabilaang digmaan da ring Kristiano at Moro, pepatilip yang marakal a beses karing Kristiano a lalaban king gera, makakabayu, sasaup. Panwalan da ring dakal na kaya sinambut la king gera ding Kristiano, uling abe de king gera i Santiago. Ing tatauli, ing pamipatilip na ning Birhen kang Santiago. Iting kuwentu gulut na niting imahen, anya kanung i Santiago, king pamanaral na Espanya, mengayna ya lub, uling balamu e de pakiramdaman ding tau, at e ya tanggap karin. Anya nang megdesisyun ya i Santiago na mako king balen a ita, bantuk na ngan ing pamanaral. Pepakit ya kaya ing Nuan a Virgen Maria king metung a pilar, at akilala ne iti bilang Indu nang Jesus. Ini memie yang lakas a lub kaya a meging dalan king pamagtagumpe na king kayang pamanaral. Iting pamipatilip nang Maria ing masasabing mumunang aparisyon ning Birhen Maria. Mas kilala taya iti king lagyung Nuestra Señora del Pilar. FYI, balu yu ba na tatalan lang scallop shell ding pilgrim king Camino de Santiago? Iting scallop shell, ita ding simbolo na niti, uling kalupa ning Camino de Santiago, ing scallop shell, atin ya ring dakal a kanal mikikit king metung a lugar. Kalupa ning Camino, dakal a dalan dapot mikikit king Compostela. Katang taga Betis, halos balu tamu mu itang makakabayu. Pero ngeni, atin ta naman abalu. Dakal la man imahe, dapot metung mu parasan, apin iti ing idake at ipanaral ing masanting a balita. Kaya, e me kakalingwan idake ing abalu mu karing katubale mu. King tutuking pamiabe, always think, think, think. Sankt Think Tiago. Mayap a oras pu karing kekatamung kayanakan deng anak nang Santiago Apostol keti king parokya. Keng sipagan da pu, keng kagiwan dang gawang video makanini. Ngeni pu balu yu na, obat istung fiesta nang Santiago, makalual ing Birhen ning Pilar. So, uling fiesta nang Santiago, pepakit ya kaya ing Birhen ning Pilar para dinan neng inspirasyun i Santiago. Anya, e taya pu akawani. Istung atyu i Santiago, dapat atyu ya naman ing Birhen. Okay? Kadwa retang simbulu naman nitang shell, e la mu pu pinuman, oneng yang maralas ing kabaluan pu kanita, ilang gagamitan nang Santiagong paminyag karing dakal nang akokonberti. Itang shell yang panyaluk nang danum, itugtug ne karing buntuk da ring dakal a bibinyagan na na sasalpantaya king Dios. San Think Tiago, tamu pu, sa dakal pu salamat. Talakad tangan pu. Para king tauli tang panalangin, malugud tayang panalangin ing bansa tamung Pilipinas. Pati na pu ring king Hong Kong, na pakisabi da ring obispung iyabe tala karing panalangin tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. At mangan la reng mialiwang opisyalis kening ditak sidya tamu. Mayap a bengi pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu. alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalub mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.